Aqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer muiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv laf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer yamq biflaf-euq lof-aer, Jarlif tiqdeuv gui-awr nae yawnymr nymr laer ghaq par yurgeuf mawf mir-a. Jaceuq sanqbof yawhuiq 55, yawzaq 12 mae arlawq. Aqjox-aer boftaq-euq nga laer ngeur nar, ngaq-anr naq gha-eu tsawrhaq ngaq-anr muir-eu ghaq maqngeur-a laer, ngeur nar khawf ngar or dzeur coer ma laer, ngaq-anr muir-eu ghaq ngaq-anr byae-eu ghaq maqngeur-a laer, ngeur nar khawf ngar zanrdzeur nya ma laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Nymrceuv ni ngaq nae gui ghae-euq Jarlif-aq, ma-eu Jarlif-anr ghoe nae gui ghae lef-a arlawq. Aqkaq Jarlif-anr jir tsaq taef-a arlawq. Aerkhawf aqduimaf gar ma-eu Jarlif nae gui ghae lof-aer tiq ghaq lof ghaq yurgeuf kar-euq. Jarlif-eu tsanr heulof-aer boftaq nga. Ngaq-euq daefzir-anr ghaq biflaf-eu tiqdawq pyeuf nya arlawq. Aqyuif nyir-euq daefzir-anr jir ghaq biflaf-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu dur laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, aqduimaf yawshaq deuq, yawzanq deuq, yasiq tsawrganr maqanr-eu deuq, aqcawq taf-aer laf-eu deuq, dawrga deuq, aqcawq naq gha duq pyeuf-eu mae arlawq. Aqcawq muir duq pyeuf-eu mae arlawq. Aqcawq byae duq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae Jarlif-eu tsanr haw nae ngaq-anr ghaq zalar nya. Aqyuif nyir deuq gharduq jir tiq ghaq nav-euq gharduq guiqlanq baw taef-a laer jan ma. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ngar Jarlif heudeuq-anr ghaq jov yur nga laer ngeur nar, aqcawq ngaq-anr naq gha lar-eu kharngeur-aq, ngaq-anr muir-eu tsawrhaq maqngeur nga laer, aqcawq ngaq-anr kharmuir-eu tsawrhaq ngaq-anr byae-eu maqngeur nga laer, heugar jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq nae aertaq-euq lof-aer heulof-aer mawrlar nya arlawq. Aerkhawf haiq laer tiqdawq jav nga arlawq. Aqdui-anr aqjeq laer naq gha lar taqtaq-iq, aqdui-anr aqjeq laer muir lar taqtaq-iq, aqdui-anr aqjeq laer yaeqbawq-aer janr lar taqtaq-iq, heudeuq-aq, aqdui-anr bicawv-aer-eu gharduq maqngeur nga. Tiqpaw dzer ja-anr le nar arlawq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifmawf-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq. Ngar heulof-aer ghaq yur-euq ma. Aqdui-anr muirlar-eu deuq, aqdui-anr naq gha lar-eu deuq, aqdui-anr byae lar-eu heudeuq, aqdui-euq daefzir-anr sharnoeq ngae maqor joer coer nya arlawq. Nuima cawvlar mya arlawq. Nuima maqsar nya arlawq. Or dzeur-eu aer-eu maqawq nya tsawrhaq yaf daefzir lafkhoer-aq arlawq. Aerkhawf aqnyir deuq-or, aqdui-anr naq gha-eu jeq, aqdui-anr aer doer-eu jeq, aqdui-anr muir-eu jeq, aqdui-anr yaeqbawq-aer janrlar-eu heudeuq-aq, aqdui-euq daefzir-anr daefgor naeqlaf-eu garkawv tiq hmq pyeuf nga arlawq. Iqnan ngar heulof-aer dzawgeuf ma arlawq. Aqdui-euq daefzir-anr saflar paw pyawq-anr bi gor lar-eu, aqdui-euq daefzir-anr nuinoeq bi gor lar-eu, aqdui-euq daefzir-anr bi or nya lar-eu, aqdui-euq daefzir-anr bi zanr nya lar-eu laer, Sanqpaq Miqyaer nae janrtaq-euq tiqjeq khawf pyeuf nga laer ngaq-anr khoer mawrlar nya arlawq. Teumirnae kharmuir lar-eu jeq, kharjanr doer laf-eu jeq-aq, yawdoer laer maqngeur nga arlawq. Khoerlof khoerlof mawrlar nya arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer ghaq yurgeuf kar-euq. Aqcawq aqdui-anr muir-eu yatanq puq ngae, aqcawq aqdui-anr byae-eu yatanq puq ngae, aqcawq aqdui-anr yaeqbawq-aer janrlar-eu yatanq puq ngae, aqcawq aqdui-anr naq gha lar-eu aer doer lar-eu yatanq puq ngae, garkawv heu-aq, ngaq-euq daefzir-anr paw bihuiq bigor lar-eu laer, Sanqpaq Miqyaer janr-eu nya laer aqduimaf hageuf kar-eu. Aqmeq. Khoerlof durni, iqnan Jarlif heudeuq-anr aqyuif nyir deuq gharduq jir guiqlanq baw nar, ghaq za nar, tiqtiv shaer naeq-aer nae, yawqha-euq cawqdeuq gharduq, yawqha-euq tsawrjeuq gharduq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiq ghaq lof-aer birkhawq kar-eu laer, gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer cawqcawq ma arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.